Halo teman-teman, hari ini saya mau memberi contoh ini porang saya yang kemarin umbinya kisaran 1 genggaman tangan. Ini kira-kira usianya ada 5 bulanan. Kemarin bulan berapa ya itu? Tapi intinya sekarang sudah tingginya kira-kira segini, tak hidung. Tapi kali ini saya juga bukan hanya memberitahu ini berapa, cuma sampai berapa bulan usianya, yang intinya untuk mengajak teman-teman mengikuti kegiatan saya. Soalnya waktu sore kemarin di daerah saya ini hujan lebat serta angin, dan let's go, siapkan dulu pacul sama arit buat memotong pohon ketela yang banyak roboh. Ya, beginilah kondisi terakhir yang saya temui. Kondisinya porangnya mungkin ya sudah banyak yang rusak, tapi nggak apa-apa, mungkin nanti akan ganti lagi tunas yang baru. Coba kita lihat sebagian ya. Dan ini usia sama seperti yang kemarin itu 5 bulan. Tapi ini kemarin umbi yang masih kecil, umbinya kisaran 1 jempol belum ada ini. Mungkin 1 jentik, ini ukurannya 1 sentian diameternya. Ini kira-kira tingginya sekarang sudah 1 kilan, 1 jengkal lebih sedikit lah. Dan sekarang saya mau bersihkan tempatnya agar lebih enak dipandang dan biar porangnya lebih sehat lagi. Soalnya ini udah lama nggak dibersihkan, di bawahnya juga banyak rumput-rumput yang liar dan harus dibersihkan biar tidak mempengaruhi pertumbuhan bagi si porang. Kita potong dulu ya guys, tapi usahakan kita lihat juga di bawahnya kalau ada porang yang mungkin nanti bisa diperbaiki, ditanam lagi. Soalnya ada yang keluar seperti ini kemungkinan kena hujan. Kita pinggirkan dulu, nanti ditanam lagi. Terima kasih teman-teman yang sudah mengikuti kegiatan saya hari ini. Ya, ini masih belum kelar sih, soalnya waktu sudah zuhur, istirahat dulu dan nanti saya akan lanjut. Dan alhamdulillah sebagian masih ada yang lumayan bagus hidupnya, dan ada pula yang masih kecil-kecil. Dan nanti kemungkinan saya akan membuat video lagi yang isinya mungkin perkembangan tumbuhan porang saya yang ini, juga yang di sebelah sana nanti akan saya videokan insya Allah. Tentang perkembangan porang yang saya tanam sudah 5 bulan ini.
Yang di sebelah sini soalnya kemarin itu umbinya masih kecil-kecil, masih ukuran jempol. Kalau yang di sebelah sana ada yang ukuran per satunya itu ukuran bal bekel itu, dan juga bal pingpong. Jadi kemungkinan lebih tingginya perkembangan lebih cepat yang sebelah sana. Waktu itu nanemnya ukuran sama, tapi sekarang hasilnya juga sama. Ada yang tingginya 1 jengkal, dan juga ada yang masih 5 cm, dan juga ada yang malah masih keluar tunas kecil-kecil. Ya, itulah pengalaman dari menanam porang ini. Soalnya saya juga masih mula, jadi ya maklumlah kalau masih ada kurangnya. Terima kasih sudah menonton videonya, dan terus pantau perkembangan dari channel saya ini, dan semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Terus pantau perkembangan channel saya dan bantu like, komen, dan subscribe ya kawan. Soalnya like, komen, dan subscribe kalian semua membantu perkembangan channel kami. Dan jangan lupa bunyikan loncengnya agar setiap notifikasi postingan baru dari channel saya bisa masuk ke notifikasi sampean semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.